Ukuqhekeza isandi sibe ngonobumba kwenza lula into yoba babone ukuba ngoobani abanobumba benza esi sandi, sisebenzise kwabona. Umzekelo, phaya isandi sethu ngumcu, sizawusebenzisa bona baze bengabantwana abane. Kuzawuba khona lo ungu-N, omnye ngu-K, omnye ngu-C. Then ukhona lo uzawube sele siphethe ke ngoku esaa sandi sibizwa mci. Singubani? Singunontathu kuba senziwe ngoonobumba abathathu ngolaa hlobo. And then sibe sesakha amagama ke ngoku, nangaya amagama ethu phaya ngezantsi. Nankuya uNomakhonkco, phi kulaa lali yakhe kuthiwa kukwaNomcampa, esenza ntoni? Ekhenkcezisa ntoni? Isigingci. Nantsiya intaba ekulaa lali yakhe. uNomakhonkco ke ngoku unyukile intaba woma phi? Phaa phezulu kwincopho yentaba. Incopho yentaba ke sithi ntoni? Yinkcochoyi. So umi encochoyini phaya. And then ushiya ngasemva ke ngoku amantombazana amancinci exhentsa icula, enxibe ntoni? Iinkciyo. Iinkciyo ke yilaa mibhinqwana ibekwa phaa ngaphambili ngabantwana abaxhentsayo. Sibe sisakha ke ngoku isivakalisi ngala magama. Sithini isivakalisi? Hamba Nomakhonkco, uchankcathe uncwayiza kuloo lali yakwaNomcampa, koma ukhenkcezisa eso sigingci sakho senkcenkce. Usitophe ekugqibeleni, siphelile ke ngoku isivakalisi sethu. And then sakhile amagama ngesandi, sakha nezivakalisi ngala magama. Nabo ke bazawuza nawabo amagama. Ukhona ozawuthi umkhenkce, ukhona ozawuthi nkcenkceshela, ukhona nozawuthi ncwayiza. Asizumhlaba kuba xa usithi ncwayiza uyavakalwa umce, nangona senza unontathu. Phaya xa usithi ncwayiza ngunone ngenxa yalaa wa ufakelweyo. So sizamcacisela ngolo hlobo, hayi ke mntanam, kukho uwo ofakelweyo phaa. So unguncwayiza ngoku, nangona umce evakala ngolaa hlobo. So ngaloo ndlela ke ngoku kulula ukuba sithini? Sabelane ngokufunda nangokubhala amagama ethu ke ngoku sewaxhoma phi? Ebhodini, ukuze sikwazi uwafunda sonke ngaxeshanye, bawaqonde phaya. So ngolaa hlobo ke senza le nto kuthiwa ukwabelana ngokufunda phaya ebhodini. Sele ebhalwe ngolaa hlobo, kulula ke ngoku into yoba ndisithi yiza uzondibonisa igama elithi iinkciyo, njalo njalo. And then incwadi yethu ke ngoku ethi sifunda ngezandi iyasibonisa phaya la magama siwafunayo ngolaa hlobo. Ngantoni? Ngemifanekiso. Naziya izandi zethu, nantsiya imifanekiso, nangamagama angale mifanekiso. Phaya ngezantsi ke sinentetho engala magama aphaya, ukuze ke bayazi into yoba amagama kwakhiwa izivakalisi ngawo, okanye ke sandise isigama sabo ngoba sibenzele itshati. Itshati ezawuxhonywa okanye ijikeleza apha kubo bengamaqela, inala magama siwafunayo. Kance, nankuya nkcenkceshela, inkcazelo, inkciyo, inkcochoyi, inkcubeko. Khona ke namanye akhoyo phaa avelayo. Masike sijonge kulaa kance amagama, size kwizivakalisi. Sithini isivakalisi? Nkcenkceshela nkcubeko. Sithini esinye? Nkqonkqoza nkqubela. Sithini esinye isivakalisi? Zalisa inkonkxa ngamanzi. So ngaloo ndlela ke ngoku babe yinxalenye, bayakuthanda usetyenziswa. So bazawutshintshatshintsha bengala maqela ke besebenza. Izawuba mnandi yonke le nto kuba kaloku bazibona beyinxalenye. Kuzawuba lula ke ngoku nokusifumana isandi esiya.